Para o Chakma rok bai nuk tei mani bisingno twiye chini Central Committee ni Reang Bru Porishod ni Chief Organize Secretary Mannang Prem Kumar Kauthe thaini sanai. Hingkhe boro Bokro Mohan ni raiwi tini lekha pho tini bo joto bo nai tongnai media rok bwskango kau sanai hiye ang ma kabokni. Tao joto media palrokno khakchangmo kau mari phio, bo jorao maising phaimon bo pandao aini puila khapang khakchangmo joto media takhurokno rio. Hinkhe tao chini bo Bokro Mohan Chaudhary para 1923 o bo record kwcham tongo. Abono tax risaye chini achusong achuisong risaye phaimo bo lekha tongo. Bo lekha khe, bo lekha ktorma khe swi tongmo khe Office of the Reang Union Chief Executive Headquarter Office Dharmanagar hiye khe o, Sub Division Dharmanagar, Block number 10 hiye ria o. Ang pho list tongmo khe house list 23, population khe ang pho o 200 tongo. Hinkhe tao chini bo Gop khasni hiye porcha chwng, gop khasni porcha tongo bo, ang rokno hmuo bo gop khas porcha o khe 600 acre, hinkhe 1500 kani kao keha porcha o khe. Hinkhe tre kaha porcha o khe 75 acre tongo, abo 75 acre khe 187 kani kao. Hinkhe 224 acre, abo khe 560 kani kao. Total khe 2247 kani kao. Hinkhe land record finally published under section Revenue and Reform Act 1960 ni unusare chwng settlement chingyo twibi phaimo boro khotiar number, dak number boro o tongo. Hinkhe boro o Assistant Survey Officer, Land Record Settlement, Government of Tripura. Hinkhe bo pa bro no siya khona. Hinkhe bo media ni torof theke ang pa no kau ksa inchuo, bo khe true copy, bo khe compared hiye swi tong oro Gov of Tripura, Survey, Assistant Survey Officer boro tongo. Assistant Survey Officer, Land Record and Settlement, Government of Tripura. Bo pa bro nailai di. Hinkhe ro dak number, khotiar number hiye khe temo bo dak number, khotiar number hiye ro khe temo birat bangma se, mami hinkhe 2224 kani kamon bo panda o. Hinkhe 1980 yo khe namjari khe laru phaidi hiye chini ayung class hwno khe riyamo abo pho Bokro Mohon Muja, Bokro Mohon Chudri Para se. Hinkhe abroni bini bwsa bwsu tao khe bo Bokro Mohon Monu Monpui Road boro o tangphai thingyo kormo Chakma rok brang bajama boro o para, bru para wng thang khe chwng le phaing paya hiye krisomoni tate o boro o brang betha khe nok taingsi phaimo waitham kaha, waitham waibrwi kaha. Abo khe December 1 tarik 12 mas 2022, time khe 11ta PM chingyo prothom time phaio. Second o time phaimo khe 17/12/2022, boro khe horni 11:30ta PM o. Third time o brang time phai phaimo khe 22/12/22 o 10 PM o time phaio. Hinkhe char number, char bar kami, waibrwima, abo waibrwima time phai phaimo khe bo 24/4/2023, 5 AM bo aidroi o. Abo nok tangye tongmo ada khe bazar o bermai pha tong, phani thanglaio, ada khe bo mondri thanglaio, aboni somoyo borok kwrwimani somoyo phaiye tang phemo. Bono le Reang Bru Porishod ni wngye bono chwng sning yo, chwng bono boding khe bobisot tei bwskango taini ta phaitho. Jodi se boding khe brang next o jodi se phai ha sing khe jatigoto chwng pho process ma lanai. Brekhe boro majority Kanchanpur subdivision o aboni mung thaoya, along with all over Tripura o pho chwng majority se, chwng keha bai pho hamlaiye chwng joto se bayuk baikna hanao phayung jotoni sorman achaimo takhum khum mamphani subrwi suha, aboding khe se chwng asa laiye mileye tongmano se chwngle naio. Peace and harmony no se chwngle naio. Chwngle keha chokma bai, keha waingsa bai tangle mano chwng naiya. Nrao boding khe chwngmo nrao kroha hinkhe sikar khedi, abo sikar khemo chwng Reang Porishod ni wngye chwng, akhe Bru bajama mtho ni wngye chwng, chwngno khoma ridi hiye nrao bo. Ari akhe birokto andolon chwng pho ma khenai. Abo wngkhe gotheya wngnai hiye kau sayeno sorkari pho bono haba laye phut haba lanima jai khe rini wngtho. Asano khakchangha. মিডিয়ার প্রতি আমি ধন্যবাদ জানাই। আজকে এই বক্রমোহন, রিয়াং ব্রু পরিষদ বক্রমোহন পাড়া কমিটি তরফ হইতে আজকে মিডিয়া প্রোগ্রাম করার বিষয় হলো, তিন চারবার এই বক্রমোহন প্রথম রাজা রাজেশ্বর আমল 1921 ইং হইতে বক্রমোহন রিয়াং এইখানে বসবাসকারী ছিল। এই বসবাসের মধ্যে সেইখানে আম গাছ, কাঁঠাল গাছ প্রচুর ছিল। 1950 ইংরাজি পর্যন্ত রাজা খাজনা দিয়া 1980 ইংরাজিতে 30 বছর তহসিল খাজনা দেওয়ার পর একটা নোটিশ দেওয়া হয়েছে বক্রমোহন রিয়াংকে। তাদের পরিবার হলো 21 পরিবার। 21 পরিবারের মধ্যে বহু সংখ্যা ছিল মহিষ চাষ করার জন্য, প্রায় 2200 কানির মতন উজান মাছমারা মৌজা বলে একটা রেকর্ড। 1980 ইংরাজির মধ্যে নামজারি করার জন্য সেটেলমেন্ট হইতে একটা পেপার দেওয়া হয়েছে, সেইখানে বক্রমোহন মারাতে নামজারি করে নিয়ে যেতে পারে না। এখন বর্তমানে বক্রমোহনের নাতিন এবং মেয়ে সমস্ত মিলে একটা আন্দোলনের মতন এই জায়গায় উদ্ধার করার জন্য তারা চেষ্টা নিয়ে সেটেলমেন্ট এখানে গিয়ে 1960 ইংরাজির ম্যাপও সম্পূর্ণ এবং পর্চাসহ হাতে নিয়ে এসে, আসার পর কিন্তু 1980 ইংরাজিতে দুর্ভাগ্যবশত বক্রমোহন মারা যাওয়াতে নামজারি রেজিস্ট্রেশন করতে পারছে না, কারণে গপ খাস বলে সেটেলমেন্ট এই জায়গাটা বর্তমানে গপ খাস ছিল। এখানের মধ্যে বক্রমোহনের 100-200 জন নাতিন পুতিন সমস্ত মিলে এই সেগুন বাগানের মধ্যে বাড়িঘর তৈরি করে তারা থাকে। বর্তমান পর্যন্ত 4 নম্বর আমাদের চাকমা ভাইরা আক্রমণ করে ঘর কেটে সমস্ত ধ্বংস করে সব সময়। আজকেও এই অবস্থা। এবং এই সমস্ত অন্য অন্য চাকমা নয়, আমাদের কাঞ্চনছড়া রবীন্দ্রনগর, কাঞ্চনছড়া জিপি হইতেই এই সমস্ত আক্রমণ করে থাকে বলে আমাদের প্রমাণ এবং আমরা জানা মতে, যার ফলে বক্রমোহনের রায়তি অনুসারে বর্তমান হাইকোর্টে এফআইআর করা আছে, যে পিতৃ, গ্র্যান্ডফাদার পিতৃ সম্পদ হিসাবে 30 বছর তহসিল খাজনা দেওয়ার পরে আমাদের প্রাপ্য যদি অধিকার থাকে পাওয়া হোক বলে হাইকোর্টে এফআইআর করা আছে। ইহার মধ্যে বর্তমান গপ খাচ্ছিল আমাদের বন দপ্তর হইতে এবং এসডিএম বন মালিক সম্পূর্ণ আমরা পেপার দেওয়া, আমাদের খতিয়ান নম্বর সহ দেওয়া আছে। ইহার মধ্যে আক্রমণ করাটা সঠিক নয় বলে আমি মনে করি। আমাদের রিয়াং এবং চাকমা জনজাতির মধ্যে সমস্ত সব সময় ভালোবেসে আমরা এসেছি রাজ আমল হইতে, কিন্তু এখন বর্তমান যুগে আমরা দেখতাম পারি যে রিয়াংয়ের গড় চাকমা কেটে দিছে, রিয়াংরা উদ্বাস্তু হয়ে রইছে। এই অবস্থা আমি বারবার চাকমা ভাইদেরকে অনুরোধ করি, যেইভাবে হোক এই ঘটনাটা সলিউশন করে কম্প্রোমাইজ করার জন্য, নইলে আরও অন্য নমুনা হইয়া গেলে অসুবিধা আছে। এই বলে আমি আজকে আপনাদের সামনে কয়েকটি কথা বলে আমার কথাটি এখানে শেষ করছি। সবাইকে নমস্কার। Bwsa poribar, tini nok tang siyokmo le bwsa poribar wngphi jahala? Tini o nok tang phaiyokmo khe chwng 21 poribar. Khe 21 poribar bisingo char poribar khe bo borok pho tongo. Hwnkhe tre tre rok khe bo songrongma puja rok naini thanglaio. Khe ada khe bo aidroi bazar o dukan pat rok khe phi tong ba bermai rok tma rok phalai phi jam ba. Abo bermai phani hiye borok thanglaio. Khe abo somoio khe chakma rok phaiye nok tang phai phaiye 21 poribar nok tang phai phai khoi ha. Hwnkhe tuklak, joto ri chum da se ekdom borok de twi nang pai tham de ha, khui pai him de ha le siya. Are hingpho chwng no o rutuk ye pho maiya. Tini o je khorok brwi borok tongnai ma khe bo kri ye borok akromon wng phaimo da seng latha. Abo dikhe wng phaimo ni ba o tre je char poribar borok tongnai ma khe bo blongo no hiyao khai pai ye thang ha. Khe abo khe wng ba ye chune mairung mai kha sitri bongo khe wng ye ri chum sitri bongo ri pho je twi nang ya khe bo tang si pai khui nango, polythene rok tang si pai khui nango, kola rok pho rutuk ye pho maiya. Hwnkhe tre tau soi, keha kwnwi le tau rok pho rinai tong phimba tau rok phono borok de rom pai twi nang ha, tma de wng ha, tau pho tak la sing ye pho rutuk ye maiya. Arong bak ye tini o chwng lanchi do khe wng lai ja ha. Chakma rok tak bai khe char bar nok tang phai ha wng mi. Ang bak ye joto pho nukthou sithou chwng bipodo klaimono hiye tini o ang kau thaya thainwi ma sajam se aswk no hai ni kau tma le. Khorok ha de. O, aini mung khe puila o aini mung khe James Bru, akhe boro o ang khe Kanchanpur region ni vice president wngye tini oro o phai mse, akhe boro o ang phaiye khupo khnamo dui naiye nuk phai ha. Oro o chini Bru ni nok tangwi tongmo bo Kanchanpur ni sing o jang salthang khao bai, aro sing khe oro o brouh nok tangye tongmo ma, boro mchoi mchun sing o tongsaye phaimo ma, o 1923 ni sing oro para khaiye tongmo ma bo ha. Boro o bini msu msa rao oro o phaiye nok tangye tongphai ha. Hwnkhe aboro o tre bini msu msa rao joto se phaiye oro tangye tongphai ha. Boro tangye tongphaimo se oro o chwng khupo maimo dui o chwng phaiye naiphai khe oro o nok tangphemo chwng malai ha. Nok tangphemo khe ba le joma o 21 nok khol nok ha chwng tangphemo nukphai ha. Khe abo nukphaimo sing khe chwng khupo rok khna phaio. Oro o chini samo tongnai Chakma rao, chini takhu Chakma rao borok phaiye tangphai hui phaimi, are hiye chwng khupo maio. Akhe bo ma le taoh o chwng khnamo dui, chwng nukphaimo dui, wng hai sing khe oro o tre chwng siphaimo dui, hwnkhe bo le puila waiha ma, taoh o puila waiha tangphaimo phano wngya. Akhe bo le taoh bai khe waibrwi no klaiye tong ha. He bodei khe obo ni baoh panda o tini o chwng oro Kanchanpur region ni chwng YBA Young Bru Association dei khe chwng bono samchuo, chwng bono khatung ya, akhe bodei ma keha nok tangye tongmo, keha ni ha o nok tangye tongmo, bo sorkar pho moha samaiya. Sorkar pho saya khe ye, mchoi mchun sing o lekha tong saya oro tangmo, tongmo abo jaga o tong thing o sorkar pho moha saya wngmo jaga o tre beng jati ni ro keha ro tongsong pal nong khna haring o borok bodei khe khemo le chwng khatung ya, are hwnkhe chwng baja mani ong ya. Kanchanpur region ni chini Bru bajama chwng YBA ni wngya bono chwng khatungya, bodei mano chwng phelaimung mano chwng saingpho saingya, khe chwng Bru rok le ta o kwrwng riye chwng le thalaimo khao bai jepho hamlai kaham khe joto bai tonglai nima abono se chwng naituo. Are hingphi pho bo khe ongmo mano chwng ta o nuk phaimo bo le chwng khe bari chwng kha sai ma tongo. Bono chwng bodei ma bai khe hingkhe chwng juaing rok pho chini pho mthwi pho ktung, aro chwng khe chwng jejat pho chwng phono tani phono si pho sio, are hingphi pho chwng abjang kha bai thangya, mai hingkhe chwng le hamlaimo ma, kwchang khe tonglaimo ma, joto bai kaham khe tonglai ma, abo ma se naio. He bon bo panda o tini o sorkari je ha twiye tongnai rok, je bo Tripura no ha twiye tongnai rok, bo video ni dui o, bo media ni dui o sirin chongmo khe bro no bo joto su je Chakma rok phaiye nok taing phaimo ma, abo je taing phainai rok no kaham khe romye je ain o tongmo dui khe abdi khe ni ongtho. Chwng YBA ni dui o kau kchaio, akhe tre moha ma khe je ro nok tangye je taing phai nai tma nai sorkar ni dui o mai mar tong ai sing khe bro no pho kaham khe tre riyan ma ongtho, akhe tre ro tangye kaham khe tongmai nai bok panda o tre security phono rini ongtho, akhe tre sani mchuphimo khe bo se ta o je tre tangye tongphinai ro tre tangye tongphinang pho nang khnang biskang o le bo chini takhu Chakma rok pho tre bodi khe taing phai akhe tre tma tmi ongni tangtho. Bo khe onglai hai sing khe chwng bajama chwng YBA rok phono chwng phru khe tongmai naiya, akhe chwng phono tre ain o brekhe chwng biskang haba o chwng thanai ma tong, abodei no chwng pho ma thangnai. Aboni bagwi se tini o chwng ro o sak thumlaiye chwng Kanchanpur region ni YBA ni dui ongye chwng ro o press meet phono wngha, norok joto no sirimo phono wngha, bodei khe ma sao. Bwsa no ha. Bo jaga khe Kanchanpur ni chini o jang phaiklai, hwnkhe bo jaga soso khe Bogro Mohon Para, Chudri Para. Are hiya o borok khe, hwnkhe boro se Bru rok ta o chwng tongphaio, boro tongma o se bodi khe khe phaio. Tei khe abo pho bo thumlano tei.